Kuressaare meeskond loodab siit võidu koju jätta. Ja ma arvan, et ega Maardu oli täpselt samasuguste mõtetega see mängija täna ära võita, sest tänavuselt hooajalt oma ainsa võidu. Nad... Jäi tookord ka veel maast pall. Jah, ja Saakali seal aktsiooni see päris läbi või läheb ja teeb ka peale töögi ja loeb vasti. Esimene väga ohtlik moment, Roland Kütsi irutus ennast seal välja pallini ei ulatanud ja vedase hetkel Kuressaare meestel. No praegu väga hästi siin väike seina sööd Kuusseviga ja kolm meestel üle. Ja loomulikult ja et peab oma meest markeerima. Laht paneb neid väga hästi tuli. Oi. Märten Bajunurm lööb peaga latti, nii et selles osas raami tabamise osas on see mänguseis 1-1. Tegi seal väikse sõstu, aga ei läinud palju nüüd opil on võimalus. Nüüd on Suursaarele paneb Suursaarele lööb napilt mööda. Ära klaaritud Maardu tuleb nüüd kiirelt rünnakule. Tuleb tsenderdus ja kas määratakse karistuslöök, nii on Ogo Rootnik. Ja kas Seeman oli jälle seal peategijaks? No seal kohtunik kutsub Seeman enda juurde ka ja näitab teist kollas kaarti. See tähendab seda, et FC Kuressaare jääb meil vähemusse. Nii on. Et teine kollane kaart siis. Martin Seeman, vahendust, Sander Seemanil peaks olema. Ei keegi muu kui Sander Laht ja päris neli mängijat on Kuressaare kasti viinud. Et. Pall tuleb, lööb peale. Ei, tuli see nüüd sööd ja tuleb ära olemas! Rauno Tutk realiseerib selle olukorra ära ja lööb seisuks 1-0. FC Kuressaare vaatab ta sellele, et het tagasi sai Sander Seeman punase kaardi. Vaatamata sellele, et meeskond jäi vähemusse, kasutati olukord korralikult ära ja Rauno Tutk viib FC Kuressaare 1-0 juhtima. Ja siin Laht nüüd, kas tuut paneb ei lahe peale, nüüd on lahel võimalus lööb peale ja läheb mööda väravast. No oli võimalus praegu FC Kuressaare vasakul äärel täitsa üksi, et võibolla otsitakse teda ka, aga lööb peale ja üllatas selle sofa, aga seal jalg vahel ei olnud. Nüüd on Kuissevil ja võimalus lööb ka peale, aga otse Roland Küti tutk läheb ka seal appi, nii lahel nüüd on löögi koht, paneb löögi, aga napilt üle värava. No mis sealt nüüd tuleb, senderdus. Ei püüab seal leida lahendusi, kaitsed on ees, nüüd tuleb Selentsovilt keskel senderdus, vaat nüüd on ohtlik moment. Ja senderdus sinna, Krisa ja peremees tuleb pealt väga kaugelt ja ohtlik. Suured kaotused, nüüd mängitakse hästi opp siia välja, opp paneb keskel rünnakad lahte, laseb pali läbi, nüüd lööb peale, aigu jaga, tegi tutka, Kasantšuk oli ka väga hästi. Maari peale, Maargas võtab ette, ai, annab teisele poole Rasmus Saarele, Rasmus Saar saab jooksu, kaitse on vastas, mis teeb? Teeb väikse konksu, lööb peale ja Kasantšuk peab taas meeskonda päästma. Nüüd on võimalus lahel ja lööb peale, ais, no sais! Kurde. Ja kohtunik vilistabki mängu leppenuks. FC Kuressaare on kohtumise võitnud, palju on kodumeeskonnale vähemuses enamus kohtumises.